Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhah. Wa la ta'du 'ainaka 'anhum turidu zinatal hayatid dunya. Wa la tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Shadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Setelah sama-sama geutanyoe pujoe Allah, tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim keumuliaan lôn tuan kepada seluruh gurée-gurée banbandum, kepada Ketua Raja Imum Masjid, Ketua BKM, juga kepada seluruh pengurus masjid, dan juga kepada Ketua Panitia Pembangunan Masjid, Bu Haji Mukhlis. Istimewa sekali kepada seluruh jamaah sekalian, kaum mak, kaum ayah. Dengan takdir iradah Allah, dalam suasana dingin baleueh ujeuen, tanyoe talaksanakan saboh acara nyang geuundang lôn tuan untuk memberi sedikit tausiah. Walaupun tapeugah tausiah akbar, kira aju nyoe tausiah asghar. Ya. Kecil-kecilan, tetapi yang ingin dan taharapkan, sekecil apapun kegiatan agama geutanyoe peugét, manfaat jih nyang taharap sebesar-besarnya untuk geutanyoe sendiri, dan untuk masa depan yang lebih baik yang tiada berakhir. Lôn rasa pertama hadir tanyoe nyang duek-duek malam nyoe inoe masjid. Peue seubab tanyoe hadir keunoe malam nyoe? Peue pasai taduek-duek lagée nyoe lam masjid, tapeugah haba keupeue? Pakon keu jeuet taduek? Lôn yakini, karena na sebuah keuyakinan di dalam dada, lewat iman tanyoe, bahwa na di depan nyang akan tahadapi lé geutanyoe sangat mengerikan. Deungon iman tanyoe tasadari bahwa setiap yang namanya manusia yang hadir ke dunia menghadapi resiko masa depan yang luar biasa. Karena na utusan Sang Pencipta, jak bi thée bak geutanyoe bahwa kamu manusia itu makhluk yang istimewa, sangat berbeda dengan makhluk yang lain. Bumi diciptakan tidak akan berhadapan dengan neraka dan syurga. Binatang diciptakan, ujungnya tidak akan berhadapan dengan neraka dan syurga. Yang berhadapan dengan neraka dan syurga di masa depan adalah makhluk yang namanya manusia. Tanyoe jeuet keu manusia di ateueh keuheundak Allah, kon di ateueh reuncana tanyoe sendiri. Karena kesadaran nyan keuh, maka selalu berusaha untuk menyelamatkan diri. Salah satunya, itulah acara yang seperti ini. Pakriban cara tanyoe harus sukses ke depan. Bék meuresiko. Resiko pertama diawali oleh ghaflah, lupa terhadap nasib diri sendiri, lupa terhadap jatah nyang ka neupeusiab lé Allah lam donya nyoe untuk tapuwoe u akhirat. Sementara Allah neupeugah lam Al-Quran, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Jangan sampai kamu lupa jatahmu dari dunia untuk masa depanmu yang abadi. Maka tausiah supaya mengingatkan jangan sampai lupa. Bék tuwoe. Karena dunia nyoe sangat menggoda. Ha. Teurhot keunoe dunia tanyoe tergoda. Watée tergoda, tanyoe dok dan lupa segala-galanya. Digoda oleh nikmat dunia, juga digoda oleh kesusahan dunia. Godaan pertama yang membuat lupa nasib masa depan, masa depan abadi, yang paling berat menggoda adalah masa depan yang tidak abadi. Sehingga lupa masa depan abadi karena tergoda oleh masa depan yang tidak abadi. Peue masa depan yang tidak abadi? Adalah masa depan di saat kecil, masa depan di saat dewasa, di saat tua. Kecil tidak abadi, muda tidak abadi, tua juga tidak abadi. Hana treb tanyoe beuet, taté-té ka rayeuk teuh. Dan teungoh muda taté-té ka tuha teuh. Beugi nyang na tuha. Teungoh tuha, maté. Tetapi, bak berpikir masa depan yang tidak abadi, lupa masa depan yang abadi. Sementara Allah neupeugah lam Al-Quran, "Wal akhiratu khairu wa abqa." Akhirat lebih baik, lebih kekal. Rasulullah peugah, "Kalau kamu ingin senang, yang benar senang, senang akhirat, yang tidak ada akhir, tidak ujung. Kalau kamu takut susah, yang susah sebenarnya susah yang abadi, itu susah akhirat." Maka, Allah neuutus rasul untuk mengingatkan manusia, jangan sampai tergoda, tertipu, dan melupakan yang abadi. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kehidupan dunia tipuan belaka. Banyak manusia tertipu. Maka neupeuingat bék tertipu. Peue tugas nyang paleng inti udeb lam dunia? Hadir ke dunia untuk meraih jatah. Peue jatah jih? Yaitu bekal akhirat. Ciri khas orang beriman menjadikan dunia sebagai tempat cari bekal. Ciri khas munafik menjadikan dunia untuk sebuah penampilan dan pencitraan. Ciri khas kafir menjadikan dunia untuk bersenang-senang. Tanyoe lam keulompok deuh kira-kira. Hadir di dunia untuk bersenang-senang, itu ciri khas kafir. Hadir ke dunia untuk sebuah Nama besar, popularitas, penampilan, itu ciri khas munafék. Hadir ke dunia untuk cari modal bekal untuk masa depan abadi, itu ciri khas orang beriman. Tanyoe tamong lam keulompok teuh. Maka agama mengajarkan tanyoe, peurunoe tanyoe. Di sini bukan tempat bersenang-senang, walau kamu boleh senang. Ndak usah cari senang di sini. Di sini bukan untuk cari popularitas dan penampilan, walaupun kamu populer. Tapi di sini tempat cari bekal. Itu yang menjadi substansi, menjadi inti. Akhirnya, siap hidup, siap mati. Itulah hidup yang sukses. Adapun masa depan yang hana abadi nyan, masa depan nyan memang secara adat pasti na. Tetapi geutanyoe nyang hana teuh di masa depan nyan. 10 tahun ke depan, 20 tahun ke depan, boleh jadi pasti nyoe gohlom kiamat. 50 thon ke depan pasti, tapi tanyoe nyang hana pasti na di nan. Tanyoe ka awai hana teuh. Tapi mati itu pasti. Kuburan pasti. Ha. Wal qabru haq. Ingat. Mungkar dan Nakir hak. Bangkit hak, padang mahsyar hak. Singoh geutimang timbangan amalan itu pasti. Semuanya pasti. Neraka itu pasti. Syurga juga pasti. Maka, geupeurunoe teuh geutanyoe. Ha, kiban cara tamita beukal akhirat. Cara mita beukal akhirat phon ilée geubri iéleumé. Dimulai dengan kenal dirimu dan kenal Tuhan. Siapa kamu dan siapa Tuhan? Maka geupeurunoe iéleumé tauhid. Nyang meurunoe tauhid nyan beuseuleusai. Mana cara? Seorang pemimpin rumah tangga yang beriman, tugas pertama, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Selamatkan dirimu, selamatkan keluargamu dari api neraka. Langkah penyelamatan phon, pastikan kenal Tuhan. Pastikan beriman. Maka ulama geupeugah saboh format iéleumé tauhid yang memudahkan dikonsumsi oleh umat. Geucok lam Quran, geucok lam hadis, geupeugah saboh bentuk siap saji. Karena han mungkin umat nyoe jak lop-lop Quran jak mita iéleumé tauhid. Jak lop hadis jak mita iéleumé tauhid. Nyan peureuséh aneuk miet tayue jak bak khanduri, tayue jak magun keudroe, jadeh deuk ai. Imagun dai nyoe. Jadi payah beuna tukang, seksi masak, seksi hidang. Jadi Nabi pun ketua seksi masak iéleumé. Peugah. Oleh nyan para ulama nyoe seksi hidangan, geuhidang, pasal lam piring geuhidang. Hana geujok campli, jok aweueh, jok geupeuduek inan ka neuen tagun keudroe. Nyan hana. Ka lheueh geutanggong pajoh geuh. Dipermudah. Geupeugah dalam bentuk ileumèe fikah. Nyang menyangkut ngon akhlak geupeugah dalam bentuk ileumèe tasawuf namanya. Nyoe jih na ukuran fardu ain yang wajib dikonsumsi dan mampu setiap pribadi orang beriman. Nyan langkah pertama. Maka tapeugah teuk majlis ileumèe, ya. Mazra'atun lil akhirah. Dunia nyoe teumpat bercocok akhirat, makna jih beramal nyang hasil jih tapanen di akhirat. Untuk tanyoe peugét tanaman, nyan payah kalon watée. Ya, meunyoe jameun kheun pun kalon kutika. Bék keuneuk khueng watée nyan taneuk pula padé dia. Keuneuk ie raya watée nyan tapeutiek ujéh beuneuen. Keudeh-ideh keuneuk ie raya, tanyoe ka tatiek udeueng lam neuheun. Keu iba mé u laôt mandum. Payah eu watée nyang teupat. Maka di dalam watée nyang teupat, nyang paleng brat teupat untuk keusuksesan akhirat, nyoe buleuen jih nyang paleng teupat watée jih Ramadhan. Ramadhan. Nyan Ramadhan nyan ndak ada waktu yang melebihi Ramadhan. Itu saat paling produktif untuk beramal bagi yang beutôi-beutôi siap untuk beramal. Maka tapeugah malam nyoe geuyue bak lôn untuk menyambut Ramadhan. Hai, Ramadhan nyan adak hana tasambot. Lé beutôi tasambot tanyoe tadi. Lewat keudroe. Meunyoe sambot sekedar sebuah acara. Tapi menyambut Ramadhan dalam arti yang benar, pakiban? Ya, beramal. Mempersiapkan diri untuk beramal di Ramadhan. Pertama, yang paling beruntung itu ada satu malam di Ramadhan. Malam Qadar. Nyan malam Qadar nyan pasti na. Mah tatu'oh pasti, walaupun peugah 27, 17 ke. Nyan na pasti, nyang ka pasti na simalam lam gawaian. Nyan khairun min alfi syahrin. 1000 buleuen bak sithon. Nyoe 10 thon 120 buleuen. Ya. 10 thon. Meunyoe 100 thon, 1200 buleuen. Meunyoe 10 thon. Meunyoe 100 thon ka 1200 buleuen. Nyoe ka 80 thon. Leubeh gét bak 1000 buleuen ka leubeh gét nibak 80 thon. Simalam. Ék taibadat 80 thon, mu-mu teutan-teutan na di meunan. Cuman soe nyang meurumpok 1000 buleuen nyan, nyang pasti lé kon ureuëng teungeut bak malam nyan. Kon ureuëng lalok keudè kupi. Atau kon lalok teungoh geupike teumpat na minta amphon singoh. Ureuëng nyang munajah dengan Allah, bersama Allah di malam itu. Malam nyoe tapeugah pun na siap sigoe kali nyoe iroe kubuku tumé buleuen malam Qadar nyan. Nyan bèk jak lom. Ladôm na ureuëng jak lom peugah malam Lailatul Qadar, isujud bak u, gak nonton bak u. Gak prek, hana isujud-sujud. Geupiké asai isujud bak u nyan ikundo, bak u nyan makna isujud. Na peugah kreueh ie. Geucok ie lam gayông geuculok bak jaroe. Meunyoe malam Lailatul Qadar peugah kreueh ie. Nyan, nyoe peureulèe beupasti malam Lailatul Qadar, pasoe lam kulkas aju, insya Allah kreueh. Ka meunan. Ubuet ju jih, bèk tapiôh-piôh. Cuman untuk program buleuen Ramadhan beumeurumpok Lailatul Qadar, pastikan ilèe sisihkan kesibukan donya teuh. Maka ureuëng Aceh jameun, ilôn teuingat lôn ureuëng tuha-tuha jameun mantong ubit-ubit lôn. Nyan gobnyan padé-padé ka geutôb aju, dumpue aju, ka geupeubèrèh. Keupeue? Untuk Ramadhan. Ramadhan hana reuncana keureuja. Sibuleuen ibadat nyan. mandum. Nyoe keu lôn tham droen keujai lôn. Hana, nyoe peugah ureuëng awai. Cuman lé tanyoe meunoe. Nyoe tanyoe. Sikureueng meunoe, keureuja-keureuja aju, teutapi beubeda ngon buleuen laén lah. Meunyoe barokon takeureuja uroe malam, takubah uroe mantong. Bék malam-malam, bék siang malam. Buleuen Ramadhan teutap siang malam. Oh, pajan ibadat. Maka bagi waktu. Ladôm cit na ureuëng tok keureuja watée buleuen Ramadhan. Watée buleuen Ramadhan. Barokon hana geumeukat leumang, ka buleuen Ramadhan ka geumeukat leumang, kan. Barokon hana geumeukat peucai, nyoe ka geumeukat peucai. Ka trok Ramadhan. Nyang seumayang taraweh ureuëng laén. Nyang seumayang taraweh ureuëng laén, kadang nyang ibadat ureuëng laén. Igét nyan tugaih ata nyan. Man hanjeuet ata nyan jeuet. Tapi bak nyan tok nyang hai tapike. Nyoe ka beureh, peugah idéh, "Man faraha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Soe nyang seunang itamong buleuen Ramadhan, nyang geupeuhareuem tuboh dari nuraka. Nyang kon seunang kareuna gét lagot leumang. Bék keunan muphom. Pas seunang geukalon Ramadhan, jeuet kaca lom iroe ku leumang ka gét lagot. Adak jeuet peusabe-sabe peugah. Jadi peugah lé Nabi lom, meunyoe tateupeue peue keuntungan dalam buleuen Ramadhan, sungguh mantong taharap buleuen Ramadhan. Ma ureuëng gét lagot peucai di buleuen Ramadhan, kan geuharap di mantong buleuen Ramadhan, mantong 12 buleuen gét lagot. Ya kan? Tapi kon nyan makna jih. Senang dengan menyambut Ramadan, mengisi dengan amal. Amal-amal Ramadan. Ngon seunang mantong, seunang untuk beramal, nyan hareuem tuboh di neuraka. Gohlom taibadat. Nyoe karab trok buleuen Ramadhan, bahagia teuh. Pakon? Buleuen untuk beramal sebanyak-banyaknya, timoh rasa gembira dan bahagia. Ngon rasa gembira dan bahagia nyan geupeuhareuem tuboh dari neuraka. Cuma hati yang gembira, belum beramal. Tapi gembira nyang bunoe. Gembira untuk beramal. Kon gembira le can donya dia. Ladôm cit ka susah geuh. Asai ka trok buleuen Ramadhan ka susah geuh lom. Nyoe ka hanjeuet pajoh bu cot uroe lom. Keu hék that bak kumusom. Sai ka deuk bak jak musom leupah jrat. Ka susah barokon bebas tajép kupi nyoe ka payah tamusom geuh ka susah geuh nyan. Lagée takée droe teuh ka trok Ramadhan lom. Susah. Nyan bayangkan laju, nyan sang hareuem syeuruga. Jih hareuem nuraka, igaya hareuem syeuruga nyang meunan-meunan. Nyoe ka trok lom buleuen-buleuen khéh droe, theun-theun deuk. Maka persiapan diri. Tapeugah acara laén lagée nyoe untuk leubeh siap. Semoga Ramadan ke depan nyoe meunyoe panyang umu, Ramadan yang terbaik untuk tanyoe. Ramadan yang sangat beruntung sepanjang Ramadan yang ka talalui. Na itimoh pikeran nyan. Nyoe sikali nyoe ka kutem tiga. Ya. Ya, dah sebab ya. Ya ka kutem tiga. Apapun godaan han. Kiban kali nyoe na jadeh neubuka lampôh jih, hana jadeh. Keuneuk sambot Ramadan. Kiban reuncana uroe nyan untuk buka bisnis baru lam Ramadan nyoe, hana jadeh. Keuneuk bisnis akhirat kali nyoe tiga. Tem. Nyan baru. Nyan hana rugoe tapeugah acara malam nyoe. Jadi nyang pakon seumangat that Ramadan nyoe gara-gara tausiah malam nyan. Berarti hana rugoe lôn jak. Panitia pih peugah acara hana rugoe kan? Membuat manusia yang hadir malam ini beruntung dan bahagia. Ya, hana rugoe. Jadi malam nyoe ilôn kon tausiah ya beubuet, jak mupakat. Jak mesyuara. Ya, mesyuara itu. Kiban pakat tiga kali nyoe. Semoga menjadi Ramadan yang paling beruntung. Benar-benar, di saat geupeugah awai Ramadan nyan rahmat, kita mendapatkan itu. Di saat pertengahan Ramadan nyan maghfirah, kita juga dapat jatah keampunan dosa. Akhir jih itqum minan nar, selamat dari neraka, bebas dari neraka. Tanyoe pun tadapati ada. Na nyang leubeh beruntung bak nyan. Maka Nabi peugah, meunyoe tateupeue ma fi Ramadan, latamannau sanatan kullaha Ramadan. Sungguh tainginkan jangan cuma sebulan Ramadan. Dari buleuen 1 sampai buleuen 12 Ramadan mandum-mandum. Buleuen 1 Ramadan pertama, buleuen 2 Ramadan kedua, buleuen 12 Ramadan ke-12. Hana Muharram-Muharram. Beuramadan mandum. Tapi beutateupeue, tanyoe han ék tasambot Ramadan nyan, kon hana watée, kon hana teunaga. Nyang ubé buet hana selera. Hana mood, hana keinginan sagai, hana seumangat sagai. Nyan takui mandum. Pakon hana seumangat? Karena na seumangat ho laén lam ulée teuh. Nyang na lam ulée teumpeuen saja-saja. Ya kan? Han sép-sép eumpeuen nyan. Akhé jih peue nyang geupeugah lam kitab, peue nyang geupeugah lé para ulama, peue nyang geupeugah lé Nabi, "Kamu selalu mempersiapkan makanan yang tidak akan engkau makan. Mempersiapkan tempat tinggal yang pada saatnya tidak akan kau tinggal di situ. Tapi hana mempersiapkan tempat yang akan tatinggai dengan. Persiapkan kuburan bagaikan kebun syurga, tempat tinggal sampai bangkit. Persiapkan kenderaan dalam perjalanan jauh di padang mahsyar dan perlindungan. Persiapan nyoe nyang paling menguntungkan. Tetapi, nyang ka tabunoe tapeugah, terlupakan masa depan yang abadi karena terhalang oleh pemikiran masa depan yang tidak abadi. Maka iman mencerdaskan manusia, punya orientasi yang jelas jauh ke akhirat. Dunia pasti tadapati sebatas jatah. Meunyoe tanyoe tujuan panjang, jangka panjang, maka bak jaga keseimbangan nyoe peureulée keulihayan dan kecerdasan, butuh pembimbing, butuh ilmu. Rasulullah diutuskan untuk membimbing manusia supaya cerdas menjalani perjalanan hidup di dunia. Ujungnya, fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Itulah sangat bahagia. Beramal sesuai dengan status masing-masing. Ha, mungkin saban cara beramal. Karena lam donya nyoe keu macam-macam status ureuëng. Ha, nyang geupeurunoe iéleumé. Ureuëng na iéleumé, nyan laén pola beramal geuh nyan ngon ureuëng kon profesi na iéleumé. Ureuëng na harta punya cara bagaimana beramal supaya perjalanan hidupnya ke syurga, ada cara tersendiri, butuh ilmu. Ureuëng na kekuasaan, bagaimana mempergunakan kekuasaan untuk menuju syurga juga butuh ilmu. Masing-masing punya ilmu. Bék ureuëng ka geutitip iéleumé lé Allah Taala keu gobnyan. Dudoe gobnyan gadôh meuratéb keudroe 24 jeuem. Hana soe peutrok iéleumé keu gob, salah cit. Ladôm gobnyan iéleumé tan, harta pih tan, sapeue hana, nyan nyang meuratéb keudeh. Bék gadôh wot-wot. Ha, nyang na teunaga ngon teunaga. Maka takalon teuk profil sahabat Rasulullah, rijal haular Rasul, macam-macam status. Tetapi mereka semua pelaku kebaikan. Sesuai dengan status masing-masing. Inan na Abdurrahman bin Auf, inan na Abu Hurairah, na macam para sahabat. Jadi semua mereka semangat beramal untuk akhirat. Maka lam hal nyan peureulée iéleumé. Maka bak malam nyoe, di ujong pembicaraan lôn tuan, ingin lôn sampaikan khutbah Rasulullah yang berkaitan dengan Ramadan. Kon bahasa Yasub. Ya. Ya, jadi kiban neubicarakan pernyataan Rasulullah tentang Ramadan, supaya beujeuet keu peungajaran bagi geutanyoe untuk tatu'oh pakiban tasikapi Ramadan. Nyan nyang lôn ingin lôn sampaikan. Nyoe kon ata ayah soe peugah, ata Nabi peugah. Yang geusampaikan lé sidroe sahabat, yaitu Salman Al-Farisi. Bismillahirrahmanirrahim. An Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu qala, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhiri yaumin min Sya'ban. Faqal, "Ayyuhan nas, qad azallakum syahru azim, fihi lailatul qadri khairun min alfi syahrin. Ja'alallahu siyamahu faridatan wa qiyama lailihi tatawwu'an, man taqarraba fihi bi khaslatin minal khairi kana kaman adda faridatan fima siwah. Wa man adda faridatan kana kaman adda sab'ina faridatan fima siwah." Hingga akhir hadis. Ha. Jadi, neupeugah lé Salman Al-Farisi, di akhir buleuen Sya'ban, Rasulullah neukhutbah keu kamoe. Lam khutbah pun neupeugah lé Rasulullah, "Wahai manusia, di depanmu sudah datang bayangan Ramadan." Ka trok Ramadan ukeue bak akhé Sya'ban. Lam Ramadan nyan na saboh malam geukheun Lailatul Qadar. Jih leubeh gét dari 1000 buleuen. Meunyoe tateumé ibadat malam nyan, leubeh dari nilai 1000 buleuen ibadat. Ha. Lheueh nyan lom, soe nyang peubuet keuwajéban peureulée lam Ramadan, ya, nyang geupeugah inan, puasa lam Ramadan faridah, wajéb. Peudeb malam bak buleuen Ramadan sunat. Puasa watée uroe wajéb. Qiyamul lail, peudeb malam Ramadan sunat. Ha. Soe nyang peubuet sunat lam buleuen Ramadan, satu sunat perkara yang baik yang dilakukan lam buleuen Ramadan, saban lagée peubuet peureulée di luwa buleuen Ramadan. Karena pahala wajéb leubeh rayeuk bak pahala peureulée, pahala sunat. Geutanyoe ka bunoe, watée tadeungoe geupeugah pahala seumayang taraweh, tapike ka keutinggalan seumayang wajéb. Lheueh keu jih, kon. Seucara umum, ata nyang wajéb jiôh leubeh rayeuk pahala jih ngon ata nyang sunat. Keucuali na padit-padit peukara. Salah satu jih, bi saleuem sunat, seuôt saleuem wajéb. Nyan walaupun sunat leubeh le pahala jih. Ha, seuôt saleuem nyan wajéb, walaupun wajéb leubeh niet pahala ngon bi saleuem nyang sunat. Tapi nyang seucara umum, ateueh nama ibadat nyang wajéb, jiôh le pahala jih. Man jai that goe peugah lagée tadi ngon pahala seumayang sunat jai that lagoe. Nyan dum sunat dek nan wajéb, hana tanoh bayang lé. Bék salah teumike. Jadi buet sunat lam Ramadan nyan saban lagée pahala peubuet keuwajiban di luar Ramadan. Nyang geupeugah lé Nabi. Soe nyang peubuet keuwajiban lam Ramadan, lagée 70 kali ganda peubuet keuwajiban di luar Ramadan. Seumbahyang saboh watée lam buleuen Ramadan nyang wajéb, nyan lagée 70 goe pahala jih di luwa Ramadan. Nyan até geupeugah meunan keupeue, mangat seumangat tapeubuet. Ladôm salah geucok keusimpulan. Nyoe droe ka geupeubuet di luwa Ramadan lé, geupeubuet di Ramadan mantong. Hai 70 kali, berarti tapeubuet Ramadan, hana payah peubuet di luwa laén. Nyan ka salah seumiké. Nyan jadi kok bahaya até geudeungoe-deungoe tanyoe lé ureuëng nyan. Jeuet keu peunyakét geuh nyan. Meutamah rila. Bék meunan cok keusimpulan. Cok keusimpulan geukali laju geupakée kalkulator kan. Oh, seumbahyang peureulée lam Ramadan gét 70 kali. Berarti meunyoe 10 buleuen tapeubuet peureulée nyan, lagée 70 buleuen watée laén. Keuneuk lheueh buet meutre keu nyan di luwa Ramadan laju hana geupeubuet sapeue, geupreh Ramadan tok. Nyan salah. Karena dosa tinggai peureulée, han ibayeue lé Ramadan lé pahala nyoe. Ha, dosa tinggai peureulée di luwa Ramadan. Han itôb lé pahala nyoe. Bagi ureuëng nyang hana dosa, nyan meutamah le pahala. Nyan ban. Wa huwa syahrus sabri. Buleuen Ramadan, buleuen saba. Ureuëng nyang hana saba, han isambot Ramadan. Uji kesabaran di Ramadan. Siapa yang sukses menyambut Ramadan, berarti sukses menjadi manusia yang sabar. Pahala orang bersabar nyan hana geubatasi lé Allah. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Geubalah pahala keu ureuëng nyang sabar tanpa hitungan. Hana batasan. Maka Ramadan harus sabar. Manusia yang sukses, manusia sabar. Apabila sukses menghadapi bulan sabar, maka jeuet keu ureuëng nyang takwa. Han mungkin la'allakum tattaqun, kamu menjadi orang yang takwa tanpa memiliki ketangguhan kepribadian menghadapi beban kewajiban dan menghindari larangan Allah. Maka uji saba. Sabab nyang hék that saba, saba phon, saba meulawan selera. Tanyoe na selera makan, na selera minum. Biasa geutanyoe beungoh ka mupeue pajoh, cot uroe ka mupeue pajoh, seupôt ka mupeue, laén seunék antara nyan. Paih buleuen Ramadan, teun. Hana pajoh sapeue. Nyang geupeuwajéb hana pajoh, atau nyang geularang pajoh. Nyan butuh saba. Ureuëng han ék puasa, kana han ék saba deuk. Han ék saba grah. Ureuëng ék puasa karena sabar. Jadi, uji kesabaran. Lheueh nyan, puasa nyang beutôi-beutôi puasa, kon saba bak jieb ié ngon pajoh bu tok. Sabar untuk tahan diri tidak melakukan yang haram. Kheun keu gob puasa. Puasa dari kheun-kheun keu gob. Ha. Puasa dari deungoe-deungoe gob kheun-kheun keu gob. Puasa cit. Lheueh puasa bék peugah, puasa bék deungoe lom. Hanjeuet deungoe puasa punyueng, puasa lidah, puasa mata. Meunyoe ureuëng puasa hana jieb ié, hana pajoh bu, ramé ureuëng ék, peue lom geuteupeue gobnyan untuk menurunkan berat badan. Diet. Jadi keu ék geupuasa untuk penampilan. Buet nyoe ka sesuai ngon nafsu jih ka mudah. Hana pajoh bu, sigohlom nyan ka hana geupajoh. Keupeue hana geupajoh bu? Bu karena geuyue lé Allah. Kon. Geutai ék aju-aju badan ku. Geutai meuri bulat ku aju-aju, yue rineng yue ku hai tueng lakoe ka geupuasa. Nyan hana pahala, ya. Boh pijuet, boh tumbon, puasa karena Allah. Oleh nyan, jaga lidah, jaga mata, jaga seluruh anggota, tahan diri dari selera-selera untuk melakukan dosa. Boh dosa melihat, dosa mendengar, dosa berbicara, dosa segala apapun dosa. Sabar. Ha. Ureuëng nyang tingkat tinggi lom, nyan ék geusabai gobnyan meuingat han seulaén Allah. Ha, seulaén Allah hana meuingat pih ya. Tingat keu seulaén Allah, geukira bateue aju puasa, hanjeuet geubuet uroe puasa uroe nyoe. Roh tingat keu peulaén. Nyan tanyoe hana putai até dari ata nyan, insya Allah gagal. Itanyoe nyang ék-ék mantong. Cit sabar. Jadi, peugét acara menyambut Ramadan, mempersiapkan diri menyambut Ramadan nyang lagée nyan. Nyan cit tanyong bak tiro, na pakat meunan kali nyoe teuka. Nyoe biet-biet teuka keuneuk sambot Ramadan. Tapi meunyoe tingat dikeue syeuruga, meunyoe yo dikeue nuraka. Ha, karena hinanlah tempat menguji diri untuk sukses merebut jatah di dunia, yaitu lam buleuen Ramadan. Jadi, neupeugah lé Nabi, nyoe buleuen saba, uji keusabaran. Han mungken ék dipuasa lé ureuëng nyang hana siap saba. Boh puasa theun grah theun deuk, boh puasa menahan diri dari perilaku haram. Tanpa kesabaran dak mungkin. Mandum ureuëng geupeubuet dosa karena didorong lé keinginan. Meunyoe han kontrol selera, enggak akan sabar. Ureuëng sabar adalah ureuëng yang sangat mampu kontrol selera dalam batas-batas yang benar. Nyan ban. Wa huwa syahrus sabar, kata Nabi. Was sabru thawabuhul jannah. Sabar itu pahalanya syurga. Oke, sabar-sabar. Untuk meureumpok syurga, sabar. Mangat na sabar, maka Allah neupeugét selera. Lawan selera itu sabar. Selera berbuat baik, selera beban berbuat baik, meninggalkan yang kebaikan, ha, nyan na beban. Menghindari kejahatan na beban. Sabar tahan beban. Ha. Tanyoe teuh hawa taneuk kheun keu gob, kan tijoh i babah teuh. Meunyoe gohlom takheun keu meumet-met lalang tuleueng teuh. Peuteun sabar. Ha, ni rapuan. Iya. Meunyoe han ék tasaba, plah ploh itu biek ju. Sabar juga. Jadi, pahalanya syurga. Wa huwa syahrul muwasah. Bulan Ramadan itu bulan sosial, bulan saling membantu, kan. Saling meringankan yang lain. Maka geuyue meuseudeukah lam bulan Ramadan bagi ureuëng nyang na lamiet, geuyue pufui. Ha, geuyue pufui buet. Teungoh buleuen puasa bék peubrat jih. Karena Ramadan, untuk menghormati Ramadan. Ha. Óh lheueh nyan, meunyoe na keuluwarga, malah geuyue tingkatkan nafakah. Ha, geuyue tingkatkan nafakah ketimbang ideh, tapi bék trok bak tabzir. Hai keunan geupeugah, Nyoe sunat lam buleuen puasa, nafakah, tapeurayeuk bacut rumoh. Rayeuk dalam arti keubaikan. Bék rayeuk dalam arti mubazir. Nyoe beurayeuk tapeugah boh rom saboh pingan, peucai dua boh pingan, dudoe teubeuh ubena mandum. Nyan dosa teuh. Ka tabzir. Cuman beubeda bacut ngon buleuen laén beda, tapi jaga bék sampai mubazir. Nyan ka dosa. Tajak u keudè, dumpeue taji. Dudoe hana som pajoh pih. Ka lheueh peungalaman lagèe nyan, singoh taulang lom lagèe nyan. Kamoe roh mulang lom. Watèe ka troe teungoh ka leubeh kubloe bunoe, singoh hanjeuet bloe lé meunan. Singoh pai tajak keudè teungoh deuek. That-that abéh lom, tapeubuet lom. Singoh ka tinggai lé lom. Keuneulheueh buet meunoe teuh, watèe puasa, leumpeuet lam puasa ngon luwa puasa. Asai ka puasa ka teumbon jih gaya. Iban puasa teumbon keuh. Rupa jih kon puasa tambah menu. Kon kureueng makanan. Man peugeusé jadwal sagai. Bu beungoh geupah awai gohlom tuboh. Bu cot uroe geupeuteulat watèe mugreb. Bu malam lheueh taraweh. Antara nyan snack nyang hana di luar Ramadan. Jadi keuneulheueh buet. Asai Ramadan ka teumbon keu nyan. Kanji pih kana, dumpeue pih kana, nyang hana-hana beureukat. Sedang ada hikmah Ramadan. Jadi saling membantu geuyue meuseudeukah beuleu Ramadan, saling bantu membantu. Nyan neupeugah lé Nabi. Wa huwa syahrun yuzadu fi rizqil mu'min. Dianya itu bulan yang ditambahkan pada rezeki orang beriman. Ureueng meuiman meutamah rezeki peugah nyoe lam buleuen Ramadan. Man fattara fihi shaiman kana lahu itqu raqabatin wa maghfiratun li dzunubi. Soe nyang peubuka puasa, peubuka puasa ureueng laén, tajok makanan buka puasa keu ureueng laén. Nyan geupeugah lagèe pahala tapeumeurdeka saboh lamiet dan mengampunkan dosa tanyoe. Amphon dosa tabuka puasa gob. Tajok keu ureueng laén, tajok makanan buka puasa ngon makanan tanyoe bi. Ya, dudoe geupeugah lé sahabat, lé Salman Al-Farisi, "Qulna, ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yufattiru bihi shaim." Watèe geudeungoe geupeugah jai that pahala, lagèe peumeurdeka lamiet nyan amphon dosa, geupeugah lé Salman Farisi, "Kamoe nyoe hana mandum kamoe nyang sanggob bantu ureueng laén buka puasa." Kiban ya Rasulullah? Hana sanggob kamoe peubuka puasa ureueng laén. Ha, neukheun lé Rasulullah, "Yu'tillahu hadza tsawab ma yufattiru shaiman ala misqati labanin wa syurbati ma'in au tamaratin." Neubri lé Allah pahala nyoe hana meucéh tapeubuka beutroe geuh, teutapi ngon tapeurasa laban, karena laban nyan makanan ureueng Arab nyoe. Beuitumé rasa lé rukung geuh, atau na sineuk aneuk kurma pih jeuet sit peue nyang na mudah. Peue nyang na mudah, beugeubuka ngon makanan nyan lé ureueng buka puasa. Bèk meurencana that raya that, hasé teuh. Keuneulheueh hana jadèh, hana soe tagun. Atau hana péng teuh. Sibok sabe-sabe. Peue nyang na mudah aju. Pokok jih, beu ureueng buka puasa nyan beugeuteumé pajoh ata geutanyoe. Tu amphon dosa teuh. Ha. Maka lôn eu di Arab, ilôn phon-phon lôn jak u Arab. Tinggai lam puasa phon lôn jak. Dan tinggai di. Beutôi-beutôi keu membudaya buka puasa nyan. Payah reupah ureueng beuitem buka puasa, reupah preh luwa seumeujid nyan. Payah reupah. Han sép ureueng, keu han sép makanan, ureueng han sép. Kok bahagia meunyoe item jak duek bak teumpat nyan. Buka nyan mandum mé makanan mé u masjid. Jadi ureueng ideh teuh puasa hana ideh seumiké keu buka puasa. Hasé ureueng atau ureueng kaya-kaya jok dum. Peue nyang na mudah geumé masjid. Meureupah-reupah beu item buka puasa. Jeuet keu budaya. "Wa man asyba'a shaiman kana lahu maghfiratan li dzunubihi. Wa saqahu rabbuhu min haudi syurbatan la yazma'u ba'daha abadan." Bah, meunyoe ureuëng geupeutroe, watée buka puasa sampai troe geuh ureuëng puasa. Troe geupajoh makanan gobnyan. Nyan geupeugah amphon dosa, óh lheueh nyan neutuang lé Allah, ha, dari haudi, peugah, kulam lôn singoh. Kulam Nabi, nyan neubi ié dari kulam Nabi keu ureuëng nyan lé Allah. Nyang watée geujieb ata nyan, han grah lé untuk seulama-lama jih. Karena di akhirat leupah grah dia. Hana pat mita ié. Nyang na keu bak kulam-kulam Nabi. Untuk meureumpok ata nyan, beutroe. Watée buka puasa nyan, beutroe. Ha. "Wa kana lahu mislu ajrihi min ghairi an yanqusa min ajrihi syai'un." Dan keu ureuëng nyang beujok buka puasa keu gob nyang troe nyan, nyan lagée pahala geubi keu ureuëng nyang puasa, geubi keu ureuëng nyang jok makanan buka puasa. Tapi hana geupeukureueng ata jih, keu gak weuek ata ureuëng jih. Peunteng roh watée buka puasa gak weuek pahala keu hana weuek. Geubi laén, hana geupeukureueng pahala. Keu ureuëng puasa nyan jatah droe geuh. Watée geubuka bak soe laén, neubi laén lé Allah lagée pahala keu ureuëng nyan. Maken sempurna ureuëng puasa, maken le pahala ureuëng peubuka. Ureuëng bi buka. Beukata ureuëng nyang sempurna-sempurna puasa, nyan takarat beugeubuka bak geutanyoe. Pakon can nyoe geutanyoe buka. Nyoe sijih hana teuntée meusa bak geutanyoe puasa. Aduh, aduh buka jih. Hai beureuek pakon niet that pahala, hai paih that ureuëng puasa, ureuëng buka hai tanyoe. Meuseumayang that. Wa huwa syahru awwalihi rahmah. Ha, neupeugah lé Nabi, dianya itu bulan awalnya rahmat. Ha, wa huwa awsatuhu maghfirah, pertengahan keampunan. Wa akhiruhu itqum minan nar, bak ujong bebas dari neraka. Wa man khaffafa an mamlukihi fihi a'taqahullahu minan nar. Soe nyang peuphui, gobnyan na lamiet geuh, nyang tugaih tukang keureuja bak gobnyan, geupeuphui kareuna Ramadhan, nyan geupeubeubaih ureuëng nyan dari neuraka. Ha. Fastaksiru fihi min arba'i khisalin. Maka perbanyak dalam bulan Ramadhan empat perkara. Khaslataini tardhauna bihima rabbakum. Dua perkara yang engkau ridha dengan keduanya akan Tuhan kamu. Wa khaslataini la ghina lakum anhuma. Dan dua perkara yang tidak terkaya bagi kamu daripada keduanya. Ha. Jadi, peuet peukara nyan beuleu tapeubuet watée buleuen, dua peukara untuk meureumpok ridha Tuhan. Ha, yaitu peue? Tapeubuka puasa ureuëng laén, óh lheueh nyan, lheueh tapeubuka puasa ureuëng laén, óh lheueh nyan beuleu tabantu ureuëng lam buleuen Ramadhan berbuat kebaikan. Ha. Ammal khaslatani allatani la ghina lakum anhuma, dua perkara yang hana cara, hana terkaya, pasti meuhajat that. Yang paling penting dua perkara tu, yang hanjeuet han beutapeuleu lam buleuen Ramadhan peue? Tas'aluna rabbakumul jannah wa tata'awwazuna bihi minan nar. Nyan beuleu lam buleuen Ramadhan. Pertama, selalu memohon Allah neupeutempatkan tanyoe lam syurga. Ya Allah, neupeutamong lôn lam syurga, ya Allah. Neupasoe lôn lam syurga, ya Allah, nyan beuleu lam buleuen Ramadhan. Nyang keudua, meulindong dari, ya Allah, neupeuseulamat lôn dari neuraka. Lôn meulindong bak Droen, ya Allah, dari neuraka. Nyan geuyue peuleu. Kareuna nyan hana cara nyan. Kareuna nyang paleng peunteng bak tanyoe, nyang paleng peunteng, seulamat dari neuraka, jeuet ka soe syurga. Meunyoe hana seulamat dari syurga, jeuet ka soe neuraka. Kan nyan nyang paleng peunteng. Uroe nyoe nyang yo teuka maté kan taingat keunan. Nyan ureueng peugah that susah di lam donya. Neumaté ju keudeh. Han kutijeuet sie. Sabab ka lam syeuruga até maté. Lam nuraka, ya kan? Ci nyoe tanyoe tapasti asoe syeuruga. Peue susah dalam keu maté? Nyoe teuingat keu dosa hana amphon. Pahala han sép. Keuleubot hinan stres. Maka lam Ramadan, asai na peuluang, mohon bak Allah. Ya Allah, neupeulindong lôn, ya Allah, dari neuraka. Ya Allah, neuteumpatkan lôn dalam syurga. Ha, nyan geupeurintah lé Nabi. Nyang geuyue Nabi. Mangkon ka jeuet nyan tapeubuet, beres kan? Ha, maka jeuet nyan ka habéh nyoe. Wallahu a'lam bissawab. Maaf. Semoga ileumèe nyang neupeugah lé Nabi keu geutanyoe beuneubri taufik dan hidayah lé Allah menjadi amalan tanyoe dan beubeureukat umu tanyoe. Laén na lé. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana. Fardud ilaina 'inda ihtiyajina ilaihi, wa la tunsina abadan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi, waftah lana abwabal ilmi wa zayyin lana bil akhlaqil hasanat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa qalbin la yakhsha', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati li qulubina wa abdanina was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina wa khalifatan fi auladina wa khalifatan fi amwalina watmis ala wujuhi a'daina wamsakhhum ala makanatihim fala yastati'unal mudhiya walal maji'a ilaina. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin. Waftah lana fa innaka khairul fatihin. Waghfir lana fa innaka khairul ghafirin. Warhamna fa innaka khairur rahimin. Warzuqna fa innaka khairur raziqin. Wahdina wa najjina minal qaumidh dhalimin. Wa hab lana rihan thayyibatan kama hiya fi ilmika. Wansyurha alaina min khazaini rahmatika. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramika, wa bi ta'atika an ma'siyatika, wa bi fadlika amman siwak. Allahumma ij'alna minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma inna nas'aluka an tunawwira qulubana binuril ilmi wal fahmi, wa an tunawwira qulubana binuri ma'rifatik, wa an tashraha sudurana, wa tayassara umurana, wa an taqdiya hawaijana, wa an tu'afiyana min jami'il ahwali wal afat, wa an taltufa bina biqadaika ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dhunubana ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة